Бугюнгю насигьатыбыз, Аллагьу Таала буюрса, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисинден болажакъ: «Ислам, иман, игьсан» деген. Кёп эсгериле бу гьадис, болса да оьзюнден алынагъан пайдалар, илмулар битмейдир. Имам Муслим риваят эте Умар разияллагьу ангьудан. Умар айтды дей: бир гюн биз Пайхаммар алайгьиссалам янында олтуруп турагъан заманда, бир гюн бизин уьстюбюзге гирип гелди бир адам. Бек акъ опуракълары булан ва бек къара сакъалы булан. Оьзюню гелгенде сапардан гелген асары да ёкъ ва бизден ону бирев де таныма да танымайды. Гьатта гелип Пайхаммар алайгьиссаламны алдында тобукъларын Пайхаммар алайгьиссаламны тобукъларына тийдирип олтурду дей. Ва къолларын оьзюню тизлерине салды дей. Ва айтма да айтды: «Гьей Мугьаммад, сен магъа айт исламны гьакъындан». О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Ислам деген зат — сен шагьадат гелтирмакъсан бир Аллагьдан къайры гьеч дагъы Аллагь ёкъ деп, ва Мугьаммад да Аллагьу Тааланы элчи пайхаммары деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва сен намаз къылмакъсан, ва закат бермакъсан, ва ораза тутмакъсан, ва гьаж да къылма тарыкъсан, эгер де гючюнг чата буса», — деген. О заман гелген адам айтгъан: «Герти айтасан», — деп. Умар айта: «Биз ажайып болдукъ бугъар, сорама да сорап, ва герти де айтасан», — дей оьзю. О заман гелген адам айтгъан: «Гьей Пайхаммар, магъа иманны гьакъындан айт», — деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Иман деген зат — сен инанма тарыкъсан бир Аллагьу Таалагъа, ва ону малайикларына, ва китапларына, ва ону элчи пайхаммарларына да, къыямат гюнге де. Ва сен инанма тарыкъсан Аллагьу Тааланы къадарына да, яхшысы болсун, яманы болсун». О заман гелген адам айта бирдагъы керен: «Герти айтасан», — деп. Сонг айтгъан бирдагъы керен: «Сен магъа айт игьсанны гьакъындан», — деген. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан о заман: «Игьсан деген зат — сен Аллагьу Таалагъа ибадат этмакъсан, сен Аллагьу Тааланы гёрегенде йимик. Эгер де сен Аллагьу Тааланы гёрмей бусанг да, ол Аллагьу Таала сени гёредир». Сонг айтгъан Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Магъа къыямат гюнню къачан болагъаны гьакъындан хабар бер», — деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Сен билмейген къыямат гюн къачан болагъанны мен де билмеймен», — деген. «Алайса, магъа къыямат гюнню аламатларыны гьакъындан хабар бер», — деген. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан о заман: «Къыямат гюнню аламатларындан къарабаш къатун тапмакъ оьзюню бийкасын». Къарабаш деп айта къул къатун гишиге, оьзюню бийинден яш тапса, шо табулгъан яш оьзден бола, бий бола. Ва сен гёрежексен къыямат гюнге ювукъ болгъан заманда ялан аякъ, гийими, опурагъы ёкъ, пакъыр, маллар сакълап тургъан адамланы бийик уьйлер ишлеме башлажакъ, бай болуп. Умар айта: «Сонг бу гиши гетди», — дей. Бираз замандан сонг Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей магъа: «Гьей Умар, сен билемисен бу гелип сорайгъан адам ким экенин?» Мен айтдым дей: «Аллагьу Таала да, ону элчиси Пайхаммар алайгьиссалам да бек биледир», — дедим. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Бу гелген адам Жабрайыл малайик эди», — деген. «Бу гелген сизге сизин динигизни уьйретмеге», — деген. Бу Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси гиччи гьадис болса да, савлай динни къуршагъандыр. Къурандагъы маъналаны ва къалгъан башгъа гьадислени маъналарын къуршагъандыр. Гьанбали мазгьаблы Нажмуддин ат-Туфийю деген алим айта: «Шу гьадис болуп, дагъы башгъа гьадислер болмагъан буса да, таманлыкъ этеди, — дей, — шариатны бары да гьукмуларын жыйгъан саялыгъа». Загьир санлагъа байлавлу болсун, намаз, ораза, закат, гьаж йимик, огъар ислам дей. Юрекге байлавлу болсун, Аллагьу Таалагъа инанмакъ, ва малайикларына ва китапларына инанмакъ, пайхаммарлагъа, къыямат гюнге, къадаргъа инанмакъ йимик, огъар иман дей. Иман деп айтыла. Сонг бу гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалам динни уьчге бёлдю. Негер тюгюл де айтды чы, сизге гелген эди, сизин динигизни уьйретме гелген эди. Пайхаммар алайгьиссалам айтды: «Жабрайыл малайик сизге сизин динигизни уьйретме гелген эди». Ол заманда динни Пайхаммар алайгьиссалам уьчге бёлдю. Уьч затгъа дин деди. Ислам деди, иман деди ва игьсан деди. Гьали ислам динге къарасакъ, ислам нечик гелген? Шагьадат гелтирмекден сонг намаз деди, закат деди, ораза деди, гьаж деди. Биринчилей намазны алсакъ, борч намазлардан башлап, сюннет намазлар, ратибатлар болсун, зугьа намаз, витру намаз болсун, таравигь намазлар, байрам намазлар болсун ва башгъалары да. Экинчилей закат деди. Бусурманланы байларына борч бола йылда бир керен закатын бермеге. Ва сюннет закат да бола, суннат закат да бола. Огъар айтыла садагъа деп. Садагъагъа да закат дей. Уьчюнчюлей ораза деди. Оразаны да бола борч оразасы, Рамазан айда йимик. Ва сюннет ораза да бола къалгъан гюнлер йимик. Дёртюнчюлей гьаж деди. Гьаж да бола борч гьажы. Борч гьаждан сонг барсанг, сюннет гьаж бола. Ва шариатны башгъа масъалалары да ислам деген сёзню тюбюне гире. Шу ислам деген сёзню тюбюне гире дагъы да къалгъан башгъа масъалалары да. Савдюгер масъалалар болсун, фараиз масъалалар болсун, мал пайлав. Орус законларда бугъар айта наследственное право деп. Никагь масъалалар болсун, къатын алмакъ, ожакъгъа байлавлу. Орус законларда айта бугъар гражданское право дей. Жинаят масъалалар болсун, орус законларда огъар айта уголовное преступление дей. Гьудуд масъалалар болсун, шариатыбыздагъы. Орус законларда булагъа айта статьялар дей. Палан зат этсенг, палан статья бар дей. Жигьад масъалалар, къазават масъалалар болсун, армиягъа байлавлу. Къаза масъалалар болсун, судгъа байлавлу, суд булан болагъан ишлер. Ва башгъа эсгерилмеген масъалалар да, шу бары да, шу затлар, эсгерилген затлар Пайхаммар алайгьиссаламны ислам деген сёзюню тюбюне гиредир. Ислам динде шу илмугъа, шу илмудагъы направлениеге, шулай айтып къояйыкъ, Пайхаммар алайгьиссалам, асгьабалардан сонг шу илмугъа фикъгьу деп айтыла. Фикъгьу илму деп айтылгъан. Пайхаммар алайгьиссаламдан, асгьабалардан сонг шу исламгъа байлавлу, шугъар тюбюне гиреген чакъы масъалалагъа фикъгьу илму деп айтылгъан. Шу фикъгьу илмуну бизге англатагъан дёрт де мазгьапдыр. Дёрт де мазгьапны ичиндеги алимлердир. Бизге шу масъалаланы тийишли кюйде, тюз кюйде англамакъ учун шу мазгьапланы алимлерине тынглама тарыкъбыз. Мазгьап деген сёзню маънасы алимлер Къурандан болсун, гьадисден болсун, асгьабалардан болсун, шолардан гелген сёзлени англап берген жаваплагъа айта мазгьап деп. Абдуррауфул Ал-Мунави деген алим айта, шафии мазгьаплы. Гьадисин чечип айта бу. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисин айта. «Алайкум би суннати ва суннатил хулафаир рашидина мин баъди» деген гьадисни маънасын чече туруп айта. Пайхаммар алайгьиссалам айта бу гьадисинде: «Сиз тутугъуз мени суннатымны ва мени дёрт де асгьабаларымны, Абубакар, Умар, Усман, Али болсун, радияллагьу ангьум, суннатларын менден сонг», — деп шулай айтгъан. Шуну маънасын чечип айта Абдуррагьман Ал-Мунави деген алим. Бу эсгерилген сёзю Пайхаммар алайгьиссаламны: «Мени суннатым ва асгьабаланы суннатын тутугъуз», — деген. Муну маънасы, дей, ол асгьабалагъа ювукъ замандагъы адамлагъа айтылынгъан, дей. Асгьабалагъа ювукъ замандагъы адамлагъа айтылынгъан, дей. Амма ондан сонг ярамай, дей, Ибну Салагь деген алим айтгъан кюйде, дёрт де мазгьапны артына къайры ёлгъа тюшмеге. Гьатта асгьабалар, табиинлер болса да. Имамур Рази айта, шафии мазгьаплы: «Токъташгъан алимлени ижмагъы бар», — дей. Ижмагъ деген зат орусча единогласное мнение деген зат. Бир мнениеге гелген деген зат. Не деп айта? Авам халкъ, бизин йимик авам халкъгъа гери урма тарыкъ, дей. Асгьабланы артына тюшмекден, тура асгьабаланы артына тюше алмакъдан гери урма тарыкъ, дей. Ижмагъ бар, дей. Бу айтылгъан сёзню маънасы тюгюл, къардашларым, биз асгьабаланы артына тюшмейбиз. Асгьабаланы артындан тюшме тарыкъбыз деп биз айтып турабыз насигьатларда. Булай прямой маънасы тюгюл. Муну маънасы асгьабаланы сёзлерин ва ишлерин бизге тюз кюйде англатып береген шу мазгьабланы алимлеридир. Дёрт де мазгьабны алимлеридир. Шу дёрт де мазгьабны ичиндеги алимлер шу асгьабаланы сёзлерин англатып береген шулардыр. Олай болгъан заманда мазгьабдагъы алимлени айтгъан сёзлерин тынгласакъ, биз асгьабалагъа тынглагъан болабыз. Амма турадан алып асгьабаланы сёзюне бизин йимик авам халкъгъа ярамайды деп ижмагъа гелтире. Алимлени токъташгъан сёзюн гелтире. Ол кепде дагъы да айта гьанафи мазгьабны имамы Ибну Нажму деген, ижма бар дей, шариатда амал этмеге ярамай дёрт де мазгьабгъа къаршы гелеген сёзлер булан. Дёрт де мазгьабны ичинден ёкъ къаршы гелеген сёзлеге, шолай сёзлер булан амал этмеге ярамай дей. Яхшы, Ибну Гьажар не айта, къарайыкъ, шафии мазгьаблы. Алимлер айтгъан дей, ярамай халкъгъа динден жаваплар береген адамгъа дёрт де мазгьабдан чыгъып жавап бермеге. Халкъгъа динден масъалалардан жавап береген адамгъа дёрт де мазгьабдан чыгъып, дёрт де мазгьабны ичинде ёкъ затны айтмагъа ярамай дей. Ибну Гьажар айта. Тажуддин ас-Субуки айта «Жамъул Жавамиъ» деген китабында. Борч бола дей бизин йимик авам халкъгъа ва башгъа алимлеге де, мужтагьид даражагъа етишмеген, бир мазгьабны юрютмеге. Бир мазгьабны юрютмеге борч бола дей мужтагьид даражалагъа етишмеген алимлеге. Шунча уллу алим Ибну Гьажар, бу да мужтагьид тюгюл чю. Бу да, муну йимик алимлер де бир мазгьабны тутгъан, бир мазгьабны юрютген чи. Шолай болгъанда, мазгьабланы юрютмесе, вагьабизм йимик гьалиги вакътиде исламны, инсанны дининде бардак бола. Бардак деген, шулай айтып къояйым. Нечик бола? Мисаллар гелтирейик. Гьали булар айта, къалгъан борч намазланы тёлеме тарыкъ тюгюл дей. Вагьабизм айта, гьалиги вакътиде къалгъан бусурмандан борч намазы къалса, тёлеме тарыкъ тюгюл дей. Гьали нечакъы адам бар, тынглап булагъа, борч намазларын тёлемейген. Тёлеп турагъанлар да буланы эшитген заманда къойгъанлар. Я, дёрт де мазгьаб айта, дёрт де мазгьабны ичинде алимлер айта, тёлеме тарыкъ дей. Ижмагь бар дей. Ижмагь деген зат, бары да алим токъташгъан дей. Тёлеме тарыкъгъа ижмагь бар дей. Булар тёлеме тарыкъ тюгюл дей. Я бир айтып хатагъа тюшгендир. Тёлеме тарыкъ тюгюл деп айтып къойгъандыр. Я гьар соралгъанда, гьар соралгъанда тёлеме тарыкъ тюгюл деп халкъны шу якъгъа бакъдыра. Адамлар борч намазларын тёлемеген болуп, шугъар бакъдыра. Дёрт де мазгьаб тёлеме тарыкъ дей. Шо Пайхаммар алайгьиссаламны ёлу дей тёлемеген. Ону мазгьаб юрютмесе, динни тюз англамайсан. Мазгьаб юрютмесе, динни тюз англамайсан. Бирдагъы мисал, гьар Рамазан ай, гьар йыл Рамазан ай гелген заманда телефонлардан яйыла, ким адам эртен ашап турагъан заманда авзунда, къолунда ашы, суву болуп, намаз чакъырып къойса, шо ашны ютуп къоймагъа, сувун ичип къоймагъа ихтияры бар дей. Намаз чакъырып къойса да. Бузулмай оразанг дей. Дёрт де мазгьаб айта, бузула дей. Ашап турагъан ашынгны, сувунгну тюкюрюп тайдырма тарыкъсан. Аллагьу акбар деп эшитген заман тюкюрюп чыгъарып тайдырма тарыкъсан. Булар айта, бузулмай дей. Дёрт де мазгьабгъа къаршы чыгъа. Пайхаммарны ёлу дей шо, алайгьиссалам. Гьар Рамазан ай шу зат яйыла телефонларда. Не бола артда? Оразанг болмай. Сонг бирдагъы мисал, уьч талакъ. Эр гиши къатынгъа уьч талагъын салса, бир айтып, уьч де талагъын салдым деп, дёрт де мазгьабда уьч де талагъы салына. Булар айта, салынмай, бири салына дей. Дёрт де мазгьаб, дёрт де мазгьабны ичиндеги минглер минг алимлер токъташа салына деп, булар айта, салынмай дей, Пайхаммарны ёлу дей. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: «من علق تميمة فقد أشرك». Ким гьайкел такъса, капир бола, мушрик бола деп гьадиси бар Пайхаммар алайгьиссалам. Нечакъы адам бар гьайкел тапгъан, алайса булар бары да капирлерми? Мушриклерми булар алайса? Охуйсан бу гьадисни де, охуй, гьайкел такъгъан адам капир, мушрик бола деп чече. «من حلف بغير الله فقد أشرك» деп гьадис бар. Ким ант, Аллагьу Тааланы къоюп, башгъа зат булан ант этсе, капир бола дей. Гьадис бар. Дёрт де мазгьаб айта, болмай дей. О кепде гьайкел де такъгъан адам, дёрт де мазгьаб айта, капир, мушрик болмай дей, ант этген адам болмай дей. Булар айта, бола дей. Дюр, китапларда, мазгьабланы китапларында бар, нечик айтса болагъан, нечик такъса болагъаны, болмайгъаны. Чечип айта, булай такъсанг ярамай, булай такъсанг ярай дей, ант этегенде булай этсенг ярамай дей, булай этсенг ярай дей. Гесип турадан айтмай чы. Буланы китапларына къара ачып, гесип, печать салып айт, гёрдюнгмю антны яда гьайкелни, сразу капир дей. Шолай бола, мазгьабны ичиндеги алимлеге, гьадислени чечеген кюйге тынглап юрюмесе, шу бардак бола. О саялы айта Суфьян ибну Уяйна деген алим. Арив тергев беригиз бу сёзюне. Суфьян ибну Уяйна деген алим айта, имам Шафиилени вакътисинде болгъан. «الأحاديث مضلة إلا للفقهاء», – дей. Гьадислер адашдырта, факъигь алимлени тюгюл эсе. Гьадислеге къарасанг, авам халкъны, бизин йимик адашдыртагъан затлар. Биз пайхаммарны гьадиси деп турабыз чы. Айта, пайхаммарны гьадиси олай айта дейбиз. Тек англав, шу мазгьабланы алимлери нечик чечген шу гьадисни, тергев берип, шолардан англатгъан кюйде англамасанг, уьстден къарасанг, шу Суфьян ибну Уяйна айтгъан кюйде гьадислер адашдырта, алимлени, факъигьлени тюгюл эсе дей. О саялы къара, гьадисни гёрген заманда алим, факъигь, мазгьабны алимлери нечик чечген шо гьадисни, шогъар къарама тюше, шогъар сорама тюше. Бир адам гелип имам Агьмадгъа сорагъан, радияллагьу ангьу: «100 000 гьадис гёнгюмден уьйренсем, оьз янымдан жавап берип болагъан боламанмы?» – деп. Динден 100 000 гьадис уьйренемен. Оьз янымдан жавап берип болагъан боламанмы халкъгъа? Имам Агьмад айта: «Болмайсан», – дей. «200 000-ни уьйренсем, жавап берип болагъан боламанмы халкъгъа оьз янымдан?» Имам Агьмад айта: «Болмайсан», – дей. «300 000-ни уьйренсем, боламанмы?» – дей. «Болмайсан», – дей. «400 000-ни уьйренсем, 400 000 гьадис уьйренсем, боламанмы берип инсанлагъа жавап оьз янымдан?» О заман имам Агьмад къолун ишара этген дей. Болма ярай деген затгъа. 400 000-ни уьйренсенг, боласан деп де айтмагъан дей. Болма ярай. Бола алма боласан деген. Имам Агьмад айта шуну, разияллагьу ангьу. Биз бир-эки гьадис гёрсек, алимлени тюзлемеге айланабыз. Сонг барыбыз да къычырабыз: бусурманлар бир болма тарыкъ деп. Бусурманлар бир болма тарыкъ деп бары да халкъ айта. Бир бола шу дёрт де мазгьабны артына тюшсе, бусурманлар бир бола. Дёрт де мазгьабны артына тюшсе, дёрт де мазгьабдан чыгъаргъан затланы сёйлемей. Дагъы да окъ да бир бола, бир ерде турагъан адамлар бир мазгьабны юрютсе. Дагъы да окъ да бир бола бусурманлар, бир ерде турагъан агьлу, бир ерде турагъан адамлар бир мазгьабны юрютсе. Гьанбали мазгьабдан айта Такъиюддин деген алим. Хабарны эсгере. Бу айта, магъа хабарлады дей, Мугьаммад ибну Ягья деген алим, гьанбали мазгьаблы Къади Абу Яъла деген алимни гьакъындан. Къади Абу Яъла гьанбали мазгьаблы. Муну гьакъындан айтгъан. Бугъар бир гезик гелген Бир муталим гелген. Илму охума сююп, фикъгьу, шариат охума сююп, башгъа ерден бу Абу Яълагъа гелген илму охумагъа, фикъгьу охумагъа. Бу Абу Яъла гьанбали мазгьаблы. Гьанбали мазгьабны. Бу Абу Яъла сорагъан бу гелген муталимге оьзюню турагъан ерин, гьалын. «Не мазгьабдасыз?» — деди. «Сизде турагъан халкъ нечикдир, не мазгьаб, не ёлну юрютеди?» Бу айтгъан: «Шафии мазгьабны юрюте», — деген. «Биз турагъан ердегилер шафии мазгьаб», — деген. О заман бу Абу Яъла айтгъан бугъар: «Сен гелгенсен гьали мени алдымда гьанбали мазгьабны охумагъа. Сен этеген зат тюз тюгюл», — деген. «Гьали сен мени алдымда гьанбали мазгьабны уьйренип къайтажакъсан сен турагъан ерге», — деген. «Ондагъылар бары да шафиилер, — деген. — Сен сагъа олар булан ибадат этмеге ер тапмажакъсан», — деген. Ай, шафиилер гьар намазы, гьар шарты, суннаты бир затлар башгъа бола, гьар мазгьабны бир башгъа затлар бола. Къыйышмажакъсыз деген. Сонг сен да гьанбали мазгьабны яймагъа, охутмагъа муталимлер тапмажакъсан деген. Неге, олар бары да шафиини мазгьабдагъы адамлар, шафиини илмусун охуй олар. Муталимлер де тапмажакъсан деген. Сонг артда айтагъан затгъа агьамият берейик гьали. Сонг сен юртунга, еринге къайтгъан заманда, сен турагъан ерге, сен себеп болажакъсан адамланы, халкъны арасында ачувлукъ, питнаны гётермеге себеп болажакъсан деген. Сен гьанбали мазгьабны мунда уьйренип гетип, сен турагъан ерге барып, онда сен айтажакъсан, шариаты сорагъан масъалаларында булай бола, олай бола деп шафии мазгьабгъа къыйышмайгъан. Олай этсенг, сен питна, адамланы арасында эришив болдуражакъсан деген огъар. Къарагъыз о алимни, герти алимни илмусуна. Не этсе питна бола, не этсе питна болмай. Я, яхшы, алайса не яхшы этдинг, гел гьали оху гьанбали мазгьабда, барып онда яярсан деп айтып къоймагъан. О да илму, нечакъы да ярай. Тек сен гелгенде мунда юртунга, сен турагъан ерге, сен бу гьанбали мазгьабны сёзлерин айтма башласанг, шафии мазгьабдагъылар юреклери бузулажакъ чы. Ачув геле, фитна бола, эришив тура чы. Гьалиги вакътиде шо гьалдабыз бу сагьат биз. Интернет яйылгъан вакътиде шо гьалдабыз бу сагьат. Барабыз, Кавказдагъы яшлар, муталимлер заграницада. Олтурабыз алимлени янында, онда соравлар жавап бере, яза видеороликлер, мунда бизге йибере. Не о биз шафии мазгьабыбызгъа къыйышмай о. Не оьзлени, бир де оьзлени Агьмат мазгьабына къыйышмай о. Шу пайхаммарны ёлу, суннаты деп геле бизге. Ма. Биз охуп турагъан шафии мазгьаб шайтанны ёлуму дагъы? Жугьутну ёлун, христианны ёлун охутабызмы биз мунда? Бу Дагъыстандагъы алимлер бу охутагъан шафии мазгьаб. Бу не ёлдур дагъы бу? Мунча алим охуп гелген. Шо 900 йыл алдында эсгерилген шо хабар, 900 йыл алдагъы алим йимик гьакъылы, шолай илмусу бар эди буса шуланы, эй, гьали мунда гелип магъа соравлар бермегиз. Сизин турагъан ер шафии мазгьабдагъылар. Мен береген жаваплар онда яйылажакъ, фитна болажакъ, эришив бола. Шолай айтып, шолай гьакъылы болгъан буса, олар этмежек эди онда. Биз мунда охутабыз яшланы, 2-3 йыл гете, 4 йыл гете Къуран охуп битгинче, грамматика охутуп, шариат илмугъа етишгинче, шариатда намаздан, оразадан бир зат англама башлагъанда, ма, 3000, 5000 бир роликге де къарап, шафии мазгьабгъа чорт къыйышмайгъан сёзлер айта, бир затлар эте. Мунча охутгъанча йылынг зая гете. Я, бу да шафии мазгьаб, бу да илму чу, бу да пайхаммарны ёлу чу, алайгьиссалам. О саялы айта, илму, алимлени сёзю бар арасында: «Ихтираму мазгьабил балад», – дей. «Ихтирам мазгьабил балад». турагъан ериндеги мазгьабны гьюрметин сакълама тарыкъ дей. Адамлар турагъан ериндеги мазгьабыны гьюрметин сакълама тарыкъ. Шолай гьюрметибизни сакълай болгъан буса ондагъы алимлери, шолай сюйгенде йимик этмесе де. Шолай вагьабизм, шулай затлары бар. Сонг вагьабизм алдынгъы бираз тезги вакътиде бу дёрт де мазгьабны совсем признавать этмей эди. Дёрт де мазгьаб ёкъ заты дейди. Неге? Аллагьу Таала бир, Пайхаммар алайгьиссалам бир. Бу дёрт де мазгьаб гелип динни дёрт бёлген дей. Буланы аллагьлар этип тутгъан дей. Булай затланы айтады булар. О бажарылмады. Неге? Дёрт де мазгьабны имамлары, алимлери буланы къоймады. Буланы токътатды. Гьали булар башгъа уровеньге чыкъгъан. Башгъачалай сёйлей. Гьали мен имам Шафии яда имам Агьмадны мазгьабындаман. Тек бир башгъа мазгьабдагъы далили гючлюсюн гёрсем, ону аламан дей. О мазгьабдагъы шо масъалада далили гючлюлюгюн билсем, ону аламан дей. Булай алдата гьали. Бу фикругъа сала бизин. Алайса бу Ибну Гьажарлар, илмусу денгиз. Булар айтмагъан булай бир зат бир заманда да. Бир шо мазгьабда тургъан. Башгъа адамны, башгъа мазгьабдагъы далил гючлю гёрсем, ону аларбыз деп. Ислам динде бусурманлар экиге пайлана. Илмуда. Мужтагьидлер де бола, мукъаллидлер де бола. Мужтагьид деп айта, Къурандан, гьадисден, асгьабаланы сёзлеринден прямой оьзлер далил алып болагъан уровеньге, даражагъа етишген алимлер. Булагъа биревню артындан тюшмеге де ярамай, оьзлер къарап, Къуран, оьзлер жаваплар алмагъа тарыкъ. Гьатта биревню артындан тюшюп булар сёйлей буса, булагъа гюнагь бола. Неге, булагъа даражагъа чыкъгъан, олай илмугъа етишген, оьзлер шолай далил алып болагъан. Къалгъан халкъ мукъаллид. Дюньядагъы бары да мукъаллид бу сагьат. Мужтагьид ёкъ. 500-600 йылдан берли мужтагьид ёкъ. Мукъаллид барыбыз да. Мукъаллид деген зат маънасы башгъа адамны, алимни сёзюн артына тюшюп юрюйген адам деген. Ай, ону маънасы мукъаллид адам болмай, бу да, муну далили гючлю, муну далили гючлю тюгюл деп айтып болмай. Сен олай айтамусанг, значит, сен мужтагьид даражагъа чыкъгъансан. Далиллени гючлюсюн, гючлю тюгюлюн билип болагъан, алайса мужтагьидге чыкъгъансан. А яшавда на самом деле чыкъмагъансан. Значит, сен айтагъан зат тюз тюгюл. Сонг экинчилей бизин гьадисде иманны гьакъындан айтды. Аллагьгъа инанмакъ деди, малайиклеге, китаплагъа, Пайхаммар алайгьиссаламгъа, къыямат гюнге ва къадаргъа деди. Бу илмугъа, юрек булан байлавлу болагъан, юрегибиз булан инанмагъа тарыкъ болагъан затлагъа айтыла тавгьид илму деп. Акъида илму деп айтыла. Тавгьид. Тавгьид деген затны маънасы Аллагьу Тааланы бир этмек деген зат. Акъида деген зат юреги булан токъташмакъ деген зат. Аллагьны бирлигине, Пайхаммар барлыгъына токъташмакъ. Ол загьир ишлерде, намаз болсун, ораза, закат, гьажда, мазгьаблар болагъанда йимик, оларда да, мунда да бу имангъа байлавлу масъалаларда да эки мазгьаб бар. Оьзюню артына тюшюп юрюмеге тарыкъ болагъан. Бириси ашаритлер, экинчиси матуридлер, матуридлер. Ал-ашаирату вал-матуридияту дей арапча. Ол имам Шафии, Абу Гьанифа, Малик, имам Агьмад, булар кёп эсгериле насигьатларда. Амма бу ашаритлер, матуридлер деп кёп эсгерилмей онча. О саялы халкъ, биз муну билмей къалабыз. Булар экиси де имангъа байлавлу, имангъа, иманыбызгъа, шу Аллагьу Таалагъа инанма тарыкъ масъалаларгъа шуланы чечген имамлар булар, шуланы шо ёлдагъы. Шо намазны, оразаны, закатны, гьажны ва башгъаларыны къылмагъа тарыкъ кюйюн уьйретеген дёрт де мазгьаб буса, бу Аллагьу Таалагъа, малайиклеге, китаплагъа, пайхаммарлагъа, къыямат гюнге, къадар болсун, булагъа инанма тарыкъны кюйюн бизге уьйретеген шу эки де ашари де, матуриди де мазгьабдыр. Ашари де, матуриди де. Олай болгъанда шу дёрт де мазгьаб, Абу Гьанифа, имам Малик, имам Шафии, имам Агьмад, Ва бу эки де мазгьаб, ашарилер де ва матуридилер де, шулагъа барысына да бирче айтыла агьлу суннати вал жамаати деп айтыла. Суннат ва жамаатны агьлусу дей шулагъа. Суннат жамаатны агьлусу деген зат, ай, Пайхаммар алайгьиссалам да ва асгьабалар да юрюген кюйдеги ёл деген зат. Ай, биз юрюме сюе бусакъ Пайхаммар алайгьиссалам да ва асгьабалар да юрюген кюйде, шу дёрт де мазгьабны артына тюшюп юрюмеге тарыкъ исламгъа бакъгъан якъда. Ва эки де мазгьабны, ашари ва матуридини артына тюшюп юрюме тарыкъ имангъа бакъгъан якъда. Ал-Муртадо аз-Забиди деген алим айта, эгер де китапларда айтылынса агьлу суннати вал жамаа деп, ону маънасы, ондан мурат шу ашарилер де, матуридилер де деген маъна. Ашари, бу ашари алимни аты, матуриди алимни аты, Шафии, Агьмад деп айтагъанда йимик, шоланы артына тюшгенлер. Шоланы артына тюшгенлерден болма тарыкъ. Абул Музаффар ал-Исфарайини деген алим айта, шафии мазгьаблы, 900 йыллар алдынгъы адам. Оьзюню акъида китабында айта: сен билмек, ким адам шу ашарилер динни англатгъан кюйде динни юрютсе, шол адам тюз ёлдагъы адамдыр. Ва амма ким оланы бидаачыларсыз десе, ашарилеге, бизге бидаачыларсыз десе, шу оьзю бидаачыдыр деген. Ким олагъа адашгъан десе, оьзю адашгъандыр деген. Ва ким олагъа капир десе, оьзю капирдир деген. Шулай айтгъан. Тажуддин Субки айта, бу гьанафилер де, шафиилер де, маликилер де, гьанбалилер де акъида масъалаларда бир ёлдадыр деген. Барысы да шулар агьлу сунна ва жамаат имам Ашъарини ёлундадыр деп шулай айтгъан. Ибну Асакир бар, 800 йыл алдынгъы адам. Муну китабы бар, «Ялгъанчыланы ялгъанын баян этмек» деген. Ялгъанчыланы ялгъанын баян этеген гьакъда китабы бар. Бу айта, не ачуву бар дей. Негер гёрюп ярамай дей ашъарилени бу бидаачылар. Негер гёрюп ярамай бу ашъарилени бидаачылар. Ашъари тюгюллеге бидаачылар дей. Гьалиги вакъти вагьабизм, гьалиги вакъти. О замангъы вакътилер хавариж дей, шиитлер, каррамитлер, мужассималар, башгъа пиркъалар. Не саялы булагъа ачувлана, гёрюп ярамай дей бу? Илмусу кёп саялыгъамы, яда гьакъылы артыкъ саялыгъамы дей, яда буса тавгьидни тюз англайгъан саялыгъамы дей, яда буса Аллагьу Таалагъа санлар бек къысмакъдан таза саялыгъамы? Не ачуву бар дей бу? Ибну Рушд деген алим бар, малики мазгьабдан. Бу да 900 йыл алдынгъы алим. Бугъар сорагъан, ашъарилени сёгегенлени гьукмусу недир деп. Бу жавап берип айта: ашъарилер адашгъан деп ойлашмас, билимсиз томакъ тюгюл эсе деген. Билимсиз томакъ тюгюл эсе, адашгъан деп ойлашмас деген. Гьакъ ёлдан тайгъан мубтадиъ тюгюл эсе деген. Оланы сёкмес пасыкъ тюгюл эсе. Арты булан айтма да айта дагъы да, борч бола ол билимсизни тюзлемеге, пасыкъны эдеплендирмеге, адашгъан мубтадиъни товба этдирмеге борч бола дей. Эгер де товба этсе, къоябыз дей. Амма товба этмесе, оьзюню ёлунда турамса, чыбыкъ булан уруп, къамуш булан уруп, оьлгюнче шогъар уруп турмакъ шону гьукмусу дей. Шолай гьукму чыгъаргъан. Далили недир? Умар асгьаба этген иш. Умар асгьаба этгенде йимик дей. Умар асгьабаны вакътисинде болгъан Сабиъ деген бир адам. Бу динде тюз тюгюл затланы сёйлеме башлагъан, динде тюз тюгюл затланы яйма башлагъан. Муну билип, Умар асгьаба чакъыргъан. Гелген заманда: «Сен кимсен?» – деген огъар. «Мен Абдуллагь Сабиъман», – деген. Умар асгьаба оьзю урма башлагъан чыбыкъ, къамуч булан. Гьатта къан агъызды дей башындан муну. Къангъа батды дей ура туруп. О заман айтгъан Сабиъ: «Эй Умар, сен мени тюзлеме сюемисен, гьали ерине етишдинг», – деген. «Ай, тюзлендим мен, къойдум шу айтагъан затларым», – деген. «Амма сен мени оьлтюрме сюемисен, чалт битдир шу ишни», – деген. «Ай, чалт оьлтюрюп тай», – деген. О заман Умар асгьаба ону йиберген. Шу Ашъаритлер, матуридлер болсун, дёрт де мазгьаб болсун. Тарихибизге къарасакъ, историябызгъа къарасакъ, булар тюгюлмю динни сакълап гелген, динни бузулма къоймай гелген булар тюгюлмю? Не хавариж болсун, бу хавариж деген бир адашгъан фиркъалар. Шиитлер болсун, муътазилатлар болсун, адашгъан фиркъалар. Каррамитлер болсун, батиниялар болсун, мужассималар болсун. Булагъа барына да къаршы сёйлеп гелген бу ашъаритлер, биз айтагъан матуридлер, имамлар тюгюлмю? Бизин имамлар чы булар. Булар чы бары да олагъа къаршы сёйлеп, китаплар язып гелген, ислам динни сакълап гелген булар чы. 1400 йыл бола чы. А вагьабизм буланы признавать этмей, булар адашгъан дей, ашъарилер адашгъан дей гьали. Алай буса Аллагьу Таала оьзюню динин бу адашгъанлар булан сакълагъанмы дагъы? Бу гьакъылгъа къыйышгъан зат тюгюл чю. Мунча йыл Аллагьу Таала оьзюню динин бу адашгъанланы ёлун булан сакълангъанмы дагъы? Къарагъыз гьали бу вагьабизмлени имамларындан бир имамы не айта оьзюню китабында. Гьали булай динге чакъырагъанлар бола дей. Европа болсун, Америка болсун, бусурман тюгюллени динге чакъыра дей. Динге чакъырып, динге гирген заманда олар шулай ашъаритлер бола дей, ашъаритлер бизин йимик, шу ёл, бизин ёлну тута дей. Бу вагьабизм башы не дей? Шо бусурман болуп, шо ашъаризм бизин йимик, биз ашъаритлербиз, масала. Шулай болгъунча шо капир кююнде къалгъан яхшы дей шо. Негер ону бир капирлигинден башгъа капирликге чыгъара ону дей о. То есть бизин ашъаритлени капирликге санай. Мен ман деген алимлерни бириси Саудияда. Гьатта жугьут кюйде, христиан кюйде къалсын о, тек шу ислам динге гирип, шу ашъарит мазгьаб юрютеген ашъарит болмасын. Шулай болса, дагъыдан да бек капирлигинден де бузукъ кюйде къала о. Олар айтагъан кюйде. Шолай затгъа чакъыра вагьабизм гьалиги вакътиде. Не бу вагьабизм къалмады, не имамыбыз, не алимибиз къалмады, булар сёгюп битдирмеген. Алдагъылар болсун, гьалигилер болсун, чёплеп, чёплеп, гьарисине бир гюн бир видео чыгъара, интернетге гирип ашъарит деп яздынг, бары да ашъарит заблудший, ашъарит заблудший, бу адашгъан деп чыгъып тура. Барыбызны да къолубузда телефонда, биз де гьар гюн гёрюп турсакъ ону, биз де шогъар гете алабыз. Гьар гюн гёрюп турабыз ону, биз шогъар да инана алабыз. Гьа, заблудший, адашгъандыр деп. Биз барыбыз да ашъаритлербиз. Савлай уммат ашъарит, матурид. Не уллу алимлер, Ибну Гьажарларыбыз къалмады, бири къалмады, барына да адашгъан дей олагъа. Бухарини шаргь этген Ибну Гьажар Аскъалани бар. Амирул муъминин деген ат берилген. Лап да уллу звание илмуда, гьадис илмуда, амирул муъминин, муъминлени амири деген. Фатгьул Бари деп шаргьы бар. Акъидасы ашъари, иманы, Аллагьгъа инанмакъ ягъындан ашъари мазгьабда. О саялы огъар, о бидагьачы дей огъар. Шонча уллу алим Аллагьгъа инанма тарыкъ кююн билмей, мунча тафсир, мунча илмулар, шаргьлар язгъан гьадисге, имангъа байлавлу масъалаланы билмей къалгъан бу. Не Салагьутдин Айюбибиз къалмады, Масжидул Акъсаны къутгъаргъан капирлерден, бугъар пасыкъ деди. Ашъарит саялы, шонча уллу къазават этип гелген. Не имам Шамилибиз къалмады, Дагъыстанда 25-30 йыл къазават этген, бугъар пасыкъ деди булар. Биревню де къоймай чы булар. Бирев де къалмагъан. О саялы сакъ болма тарыкъ гьалиги заманда. Мазгьабланы да юрютюп, шу мазгьабланы юрютмек адамны динин сакълайгъан зат бек. Бир китап бар, Мугьаммад Загьид аль-Кавсари деп язгъан имам. «Алла-мазгьабияту къантаратул ладиния» деген. «Алла-мазгьабия къантаратул ладиния». Мазгьабсызлыкъ динсизликге, динден чыгъармакъгъа кёпюр деген. Ай, мазгьабсызлыкъ динден чыкъмагъа кёпюр. Бара-бара туруп чыгъа алма боласан. Борч намазынг тёлемейсен, бираздан башгъа затны да этесен. О кепде мазгьаб юрютме тарыкъ даими шу Ашари, Матуридини ёлуна тутуп юрюме тарыкъ. Сонг гьали Рамазан айны ахыры 10 гюню гелип тура. Ахыры 10 гюн гелген заманда Пайхаммар алайгьиссаламны бек белсене болгъан ибадатгъа, гечелер, гюндюзлер. О саялы бизге де тийишли бола къаст этмеге ибадатлагъа, яхшы ишлер, амаллар этмеге, межитлерде иътикаф этмеге. Биз олай иътикафлар, ибадатлар этип де олай бажармай да къалабыз. Гьатта жамаат намазлагъа сама гелме къаст этсек, шо да яхшы. Къалгъан 10 гюнюне сама къаст этип, жамаат намазлагъа гелмеге къаст этсек де, шо да яхшы, шо да уллу ибадат. Бу имам Шаърави деп болгъан, Мугьаммад Мутавалли аш-Шаърави, египетли уллу муфассир, тафсирлер этген, бираз алдын, бир 30 йыллар алдын гечинген. Бу Америкагъа баргъан заманда бугъар кант этген ондагъы бусурманлар. Бизин ишде намаз этме къоймай, намазгъа барып намаз этме къоймай деп кант этген. Намазыбыз къала, болмайбыз этип деген. О айтгъан: «Гьали туалетге, эшикге барма сюйсегиз, эшикге барма сюйсегиз, къоймаймы сизин?» — деген. Эшикге барма сюйсе адам, бар затын, нечакъы иши бар буса да, неyi бар буса да, эшикге барма сюйген заман бар затын къоюп эшикге бара адам. Инсан да шолай жамаат намазгъа бир ёл тутса, намаз чакъыргъан заманда бар затын къоюп, бир-эки намазгъа сама, шо да яхшы болар. Сонг гелеген жума гече, хамис гюн, жума гече 27-нчи гечеси болажакъ. Гелеген жума гече, хамис гюн. Гелме сюегенлер, авул межитлерде таравигь намазлар къылгъан сонг гелсегиз, гелме сюегенлер, зикрулар болур, Аллагь буюрса. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.